Sebelum ini kita sudah belajar berkenaan dengan konflik dan juga stres. Gambar yang pertama, gambar yang ini menunjukkan ini konflik kah stres. Kita ulang kaji sedikit ya. Ini konflik kah stres? Yang ini pula bagaimana? Konflik kah stres? Yes, yang ini boleh dikategorikan sebagai konflik. Dan gambar yang ini satu boleh menunjukkan stres. Beberapa minggu yang lalu kita sudah belajar berkenaan dengan maksud konflik dan maksud stres. Minggu lalu kita sudah belajar berkenaan dengan punca konflik. Apa punca konflik? Bagaimana konflik boleh berlaku? Itu minggu lalu kita belajar. Dan punca stres. Bagaimana stres boleh berlaku? Minggu ini masih sama seperti minggu sebelum ini, yaitu unit 11, sayangi diri, usah biarkan, mari selesaikan. Murid-murid boleh juga merujuk buku teks muka surat 83. Cikgu ulang, muka surat 83. Oke, untuk tajuk kita pada hari ini, seperti yang cikgu maklumkan sebelum ini, kita akan belajar berkenaan dengan kesan konflik dan stres. Di akhir pembelajaran, murid-murid akan dapat mengetahui kesan konflik dan stres terhadap diri sendiri. Apa yang akan berlaku dengan diri kita kalau kita tidak dapat selesaikan konflik ataupun stres. Oke murid-murid, kesan yang kita akan belajar yang pertama adalah kesan konflik. Apa kesan konflik terhadap diri sendiri? Yang pertama sekali adalah dendam. Bila kita ada konflik dengan rekan kita, kita akan mempunyai rasa dendam. Kita akan simpan rasa dendam dengan kawannya. Aku tak suka dia itu. Sebab kita sudah ada konflik, kita sudah bergaduh sebelum ini. Bertengkar, bukan bergaduh, bertengkar. Oke, yang kedua, hubungan menjadi renggang. Secara tidak langsung, hubungan kita dengan rakan kita akan menjadi renggang. Sebelum ini kita rapat dengan rakan kita. Lepas ada konflik, kita pun jadi renggang. Tak mau berkawan, jumpa pun tak mau bertegur. Itu hubungan menjadi renggang. Seterusnya keganasan. Dan seterusnya panas baran. Secara langsung juga murid-murid akan menjadi seorang yang panas baran. Panas baran ni apa? Cepat marah. Contoh, kawanmu baru mau pinjam pemadammu, terus tiba-tiba kau marah. Kenapa kau ambil pemadamku? Suka-suka siapa kau ambil pemadamku, tahu? Sedangkan kawan kita tuh sudah pun meminta izin. Tapi sebab kita dendam, kita marah dengan kawan kita tuh, semua menjadi tidak betul. Seterusnya, bersendirian. Ini salah satu kesannya juga ya, kesan konflik bersendirian. Dan seterusnya prasangka. Prasangka ini lebih kepada yang negatif. Prasangka yang buruk-buruk. Kita selalu beranggapan benda yang buruk saja. Kawan kamu mau bantu kamu angkat barang. Bila kamu ada konflik dengan kawan kamu itu, kamu akan marah tuh. Ambil balik. Mesti kamu akan berprasangka buruk. Contoh prasangka buruk, kamu risau kawan kamu curi barang kamu. Sedangkan kawan kita itu hanya ingin membantu sahaja. Ini kesan konflik ya. Kita akan sentiasa berprasangka. Berprasangka yang buruk-buruk. Dan yang terakhir sekali, keliru dalam membuat keputusan. Jadi semua sini kesan konflik yang kita belajar pada hari ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cikgu, adakah lagi kesan konflik yang lain? Ada. Bukan ini saja ya murid-murid. Ada lagi yang lain. Ini antara kesan konflik terhadap diri sendiri. Diri kita sendiri. Seterusnya ialah kesan stres. Kesan stres terhadap diri sendiri. Ingat yang cikgu pernah ajar sebelum ini, daripada konflik bertukar menjadi stres. Kesan stres yang pertama antaranya ialah agresif dan pemarah. Bila kita stres, kita akan jadi agresif dan cepat marah. Ini kesan stres. Bahayanya stres. Bila kita sudah jadi pemarah, secara tidak langsung kita akan cepat untuk bergaduh. Situlah punya pergaduhan antara kawan dengan kawan. Sebelum ni rapat, sekali sudah ni bergaduh, marah dorang.
pasal pemadam saja. Contoh, ini contoh ya. Oke, kesan stres yang seterusnya, putus asa dan kecewa. Bila kamu stres, kamu sudah bergaduh dengan kawan kamu. Jadi tidak ada kawanmu. Apa kau rasa? Putus asa lah. Kecewa lah kau. Kenapa kawanku satu nih? Kenapa kawanku begini nih? Itu kesan stres. Kita terlalu pikir dia sak kawanku. Alamak, stresnya aku kecewa sudah. Bila kita sudah kecewa, kita akan jadi malas dan tidak bertenaga. Duduk di kelas tidak bertenaga. Ahmad, kamu oke kah? Oke, cikgu. Begitu saja. Dan apa yang berlaku dengan kita punya pembelajaran? Sudah semestinya kita punya prestasi pembelajaran akan menurun. Sebab dalam pembelajaran di dalam kelas pun kamu tidak akan dapat fokus apa yang cikgu kamu ajar. Kesan stres yang seterusnya ialah murung. Murung. Maksud murung sini kita diam, siapa nak berkawan, kita marah kan sama kawan-kawan lain, namun kita kawan yang lain. Diam saja, kita dengan kita punya dunia sendiri saja. Pedulilah kau. Ataupun kerja bertimbun. Kerja kita banyak, tidak siap-siap. Kerja rumah tidak dibuat. Banyak sudah. Jadi kita stres. Lama-lama kita jadi murung. Bila kita sudah murung, ini benda yang paling kita mau elakkan, yaitu kesehatan fizikal terganggu. Maksud kesehatan fizikal terganggu nih, kita akan menjadi kurus, mata jadi kurang, mata tuh yang di bawah mata tuh jadi hitam, kita kurang tidur. Ini semua adalah contoh kesan stres terhadap diri sendiri ya. Boleh paham murid-murid? Oke, tugasan murid-murid pada hari ini adalah buat nota kesan konflik dan kesan stres yang cikgu ajar tadi. Buat di mana? Buat di dalam buku latihan. Bagi murid-murid yang sudah hantar buku latihan, untuk kali ini buat terlebih dahulu di dalam kertas. Dapat buku latihan, lekat saja ya. Cikgu akan usahakan untuk menghantar buku latihan kamu kembali kepada kamu. Dan sudah kamu siap buat dalam buku latihan, gambar kamu punya nota yang telah siap, tekan link yang cikgu bagi dalam WhatsApp, hantar di link tuh Google Form. Kecuali kamu tidak dapat hantar, baru kamu WhatsApp cikgu ya. Bukan apanya, terlalu ramai masuk WhatsApp, heng jam telepon cikgu. Jadi minta tolong hantar hasil kerja kamu tuh di dalam link Google Form yang cikgu bagi dalam WhatsApp. Itu saja daripada cikgu ini. Kita akan jumpa lagi pada pembelajaran akan datang. Bye murid-murid. Bye. Selamat berpuasa. Assalamualaikum.